Ayo bersuara, tunjukkan suaramu. Nah, itu sudah ada temannya yang bersuara. Ayo, kau lagi. Ayo cepat. Seperti apa ya suaranya ini ayam? Ayo kita dengar ya. Ayo kita menunggu cepat. Ayo. Ayo, mau kemana ini? Nah, ayo bersuara dulu ayam. Biar teman-teman Papa Aji dengar suaranya kamu ayam. Ayam ini mau kemana ini? Mana dia? Kok suaranya ayam ini unik sekali.